Уон ахсыс үйэттэн Саха сиригэр атыы-эргиэн сайдан киирэн барар. Ол да инниттэн, тоҕо диэтэххэ, саха атыыһыттара бэйэлэрин түүлээхтэрин кинилэр элбэх атын дойдуларга сылдьаннар, ыраах дойдуларга сылдьаннар оҕуруоҕа тастааллар, сукунаҕа тастааллар, солкоҕо тастааллар, түрбэ көмүскэ тастааллар. Ол иһин бу биһиги 10 ахсыс үйэ ортотуттан биһиги таҥаспыт уларыйан киирэн барар. Бу таҥас тоҕо уларыйбытый диэн темаҕа итиннэ хас даҕаны суолтан ууруохха сөп да бастатан туран була ыраахтааҕы түүлээх таҥаһы бобору бобон кэбиһэр. Тоҕо диэтэххинэ дьаһаах хомуйарга сахалар били тымныыга түүлээх эрэ таҥастаах тымныыны тулуйаҕын. Ол иһин киистэрин, үчүгэй түүлээхтэрин, саһылларын барытын кистииллэр уонна оттон кистээн сороҕун туттарбаттар эбит. Ол иһин кини бу иноверецтэр түүлээх таҥаһынан, кииһинэн таҥас тиктэллэрин бобуохха диэн бобон кэбиһэр уонна бу Сибииргэ араас таҥастары сукуна, солко таҥастары илдьэн атыылааҥ уонна күттүүлээххэ атастаһыҥ диэн кини дьэ ураах таһарар. Ол онно дьэ ярмарка бөҕө буолар. Ол ярмаркаҕа дьэ тибиллэн турар араас өҥнөөх оҕуруолар, түрбэ көмүс тэр, түрбэ таҥастар араастара, голландскай сукуналар, кытайскай сукуналар кэлэллэр. Ол иһин буоллаҕына биһи таҥаспыт биллэн турар уларыйан хаалар. Итиннэ биир уларыйыыта диэн буоллаҕына аны ол ярмаркаларга атын омуктар таҥастара кэтиллэр. Холобур, дети соннор, таҥастар, былаачыйалар, солко былаачыйалар игин кэлэллэр. Ол ону үтүктэннэр сахалар Уонна ол саҕана буолла үөрэхтээхтэр элбэх баар буолаллар. Холобур, 10 ахсыс үйэ бүтүүтүгэр үөрэхтээх дьоннор элбииллэр. Инньэ гыналлар кинилэр били соҕурууннан, хотуннан сылдьан таҥас быһыытын уларыталлар. Европейскай таҥас элеменнэрэ кэлэллэр. Ол иһин дьэ 19-ус, 10 ахсыс үйэ ортотуттан таҥаспыт уларыйан хаалар. Дьэ итиннэ халадаай диэн кэлэр. Бу халадаай диэн дьигинэн нууча холодай диэн таҥаһыттан үөскээбит. Нуучалар таҥастара холодай диэн ити сарафантан үөскээбит диэн бу Фурцева диэн учуонай баар. Кини Сибиир норуоттарын үөрэппит учуонай, норуоттарын таҥастарын үөрэппит учуонай. Ол кини суруйарынан бу нууча халадаайа Сибиир норуоттарыгар 19 үйэҕэ барытыгар тарҕаммыт диэн суруйар. Ол кини ойуутугар көрдөххө уонна ити музей Востока диэн Москваҕа баар. Ол Восток, музей Востока нуучалар таҥастарын көрдөххө, биһиги халадаайбыт биллэн турар кинилэр халадаайдартан туох да уратыта суох. Ол эбэтэр кини тигиитин ньымата даҕаны уонна быһыыта даҕаны кини нууча халадаайыттан киирбит. Бу нууча халадаайа биһиги эрэ норуоппутугар тарҕамматах, кини татаардарга, алтайдарга, буряттарга кытта халдаайха диэн холобур таҥас баар. Онон буоллаҕына бу кини тигэргэ боростой уонна матырыйаала дөбүөн булуллар, ол тирии таҥаһы имитэ олоруоҥ да, ол иһин дьэ итинник халадаай таҥас үдүйэн хаалар, киһиччиктэнэр уонна нуучча культурата киирэн бу манна жабо диэн, оноолоох сон диэн, бу бархат саҕа курдук оноолоох соннорго бэлэнньик курдук, байбары курдук дьэ элэмиэннэр киирэн бараллар. Ол иһин бу 19-ус үйэ таҥаһынан биһиги этэбит халадаай кэһиэччик. Ону таһынан биллэн турар, биһиги сукунаттан дьэ бууктаах сон диэн кэтиллэр. Ити былыргы эмиэ саха таҥаһа, эмиэ бу сукуна үөдүйбүтүн кэннэ урукку саҕынньахтара кинилэр тастааннар, солконнон уонна ити сукунаннан тастааннар сүрдээх сиэдэрэй көмүс симэҕинэн симэхтээн сүрдээх сиэдэрэй баай-талым буктаах сону уонна кытыылаах сону тигэллэр. Бу буктаах сон дьабака бэргэһэни кытта кэтиллэр. Бу буктаах сон быһыыта сүрдээх эмиэ 17 үйэ таҥастарыттан отой ураты. Тоҕо диэтэххинэ кини сиэҕэ киэҥ, кини бу акка олорорго удобнай буоллун диэн. Былыргы кыыс сүктэригэр кини ат үрдүгэр олорор. Ол иһин түһэҕэ аһыллан хаалбатын диэн икки өттүнэн оноолоох, кокуор оноолоох уонна кэннигэр тыраҕастаах. Икки хос түүннэн түүлэнэр бу тас өттүнэн уонна өссө иһэ эмиэ тииҥ, саһыл тириитэ түүлээх буолар, ичигэс буоллун диэн. Түүлээх саҕалаах уонна дьэ солко таҥаһынан кини ойууланар. Сиэдэрэйдээн ойууланар, кэннигэр ойуулаах, иннигэр-кэннигэр көмүс бүлтэгир киэргэллэрдээх уонна көмүс көмүһүнэн элбэх киэргэллэри оҥорон ыйыыллар. Ол ата бу таҥас төһөннөн баай киһи даҕаны, Хоччоннон кини элбэх көмүс киэргэллээх. Ол иһин бу сүктэр кыыс таҥаһыттан көрөллөр төһө баайын, бу кыыс хайдах төрүттэрдээҕин, төһө баайдааҕын кини таҥаһыттан көрөллөр. Музейный экземплярдары көрдөххө, ити бууктаах соннор быһыылара барыта биир буолар, ол гынан мин киэргэтиитэ барыта атын-атын буолар. Ол эбэтэр ити суруйаллара сөп дии саныыбын. Кыыс төрөөтө даҕаны бу сүктэр таҥаһын тигэн бараллар диэн суруйаллар. Былыргы источниктарга оннук буолуон сөп, тоҕо диэтэххинэ бу элбэх тииҥтэн, элбэх бу саһылтан аттаран тигээһин, элбэх киэргэллэри көмүс киэргэл кутан оҥорооһун, илин-кэлин кэбиһэрин, бу өттүгүн симэҕин, бу туоһухтатын оҥорооһун сүрдээх улахан бириэмэни ылар. Ол иһин кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ баайдар аҕыс улуус иистэнньэҥнэрин уонна уустарын ыҥыран бу кыыстарын киэргэллэрин барытын оҥотторон барар. Аны бу кыыс сүктэр кыыс буоллаҕына энньэ энньэлээх барыахтаах. Кини ол энньэтигэр дьэ бу именно киэргэл энньэ, таҥас энньэ диэн баар эбит. Онон дьэ олору барытын тиктэрэргэ элбэх бириэмэ наада. Инньэ гынан бу баайдар кыыс оҕо төрүүрүн соччо сөбүлээбэттэр эбит диэн эмиэ кэпсээҥҥэ баар. Онтон дьэ бу, бу таҥастарбыт сайын холобур сүктэр да буоллаҕына кыыс дьэ бу бууктаах сонун, дьабака бэргэһэтин, туох баар киэргэллэрин барытын кэтэн баран кини акка олорон сүгүннэрэн барар. Ол аата бу баайын-дуолун барытын илдьэн харамньаттаах буолар кини ону таһынан бээтин киэргэлин таһынан ол харамньата өссө элбэх бу көмүс киэргэллэрдээх көмүс ыҥыырдаах ону таһынан бу көмүс симэхтээх чапараахтаах кычымнардаах бэрэмэдэйдээх барыта күлүмүрдүү олорор буолар ону Серышевский суруйарынан бу сүктэр кыыс харамньы атын Түөт атаҕар көмүс бөҕөхтөөх буолар диэн суруйара кырдьык буолуо дии саныыбын. Ол курдук бу баайдар бэйэлэрин баайдарын көрдөрөөрү кыыстарын оннук симииллэр эбит. Аны бу кыыс оҕо дьэ атын ыалга сүктэн барар буоллаҕына, кини бэйэтин майгытын көрдөрүөхтээх, хайдах кыыс кэлбитин бу таҥаһыттан билэллэр. Ол курдук, дьэ сыалдьа диэн баар, бу сыалдьаттан былыр-былыргыттан кэлбит сыалдьа, түүлээх сыалдьа, кэлин сукунаннан аттарын оҥорор буолбуттар, оттон былыргы өттүгэр түүлээх сыалдьа. Бу сыалдьа сүрдээх сиэдэрэй оҥоһуулаах буолар. Музейнай элбэх музейнай экспонаттары көрдөххө, бу сыалдьа быһыыта оттон барыта биир буолар. Кини иһэ түүлээх, таһа тирии буолуон сөп уонна киэргэтиитэ атын атын буолар. Холобур, аатырбыт бу Болугур айыытын симэҕэ сүрдээх сиэдэрэй. Биһиги Ярославскай музейбытыгар баар. Кини уһун алтан киэргэллэрдээх уонна кылыгырыыр чуорааннардаах уонна саамай сиэдэрэй бу сыалдьалар кэнники көмүүлэртэн Берик Крубези көмүүлэриттэн Верхоянскай улууһуттан көмүллүбүт булуллубут көмүүлэртэн булунуллар. Онно күөх маҕа маҕан хара оҕуруоларынан киэргэтиллибит бу сылдьатыгар иннэликтээх, бу сылдьатыгар хоболордоох барыта көмүс тугунан тигиллибит сылдьалар көһүннүлэр. Онно буллаҕына бу сылдьа туох суолталааҕа диэн. Бу сылдьа аан бастаан кыыс оҕо сүктэн киирэригэр бу кэргэнин аанын аһан киирэригэр кини бу сыалдьатын киэргэллэринэн уонна чуораан охсор хоботунан кылыгыраан тыаһыахтаах. Ол тыаһаан кини бэйэтин чиэһин көрдөрүөхтээх эбит. Ыраас бу үлэһит кыыс кэллэ диэн. Онно дьэ кэпсээнинэн маннык биир ыраах улууска Сүрдээх баай кыыһа сүктэн дьэ аҥнан дьэ кэлбит. Кини киирэригэр иһиллээччи эмээхсин олорор эбит. Бу хоботун тыаһын иһиллиир эмээхсин. Ол эмээхсин кыыс киирэн иһэн хайдах эрэ сатамматаҕа буолуо, ол иһин хоботун тыаһа хайдах эрэ кылыгыраан тыаһаабатах. Ону эмээхсин баран тойонноох, кыыс тойонноох хотунугар сибис гынар. Бу кыыс кыыспыт пахай бу тыһыыт курдук ньылбыйан киирдэ диэн. Сүрдээх кытаанах этии. Инньэ гынан кыыс саакка-суукка барар уонна ол ол түүн кини дьиэ таһыгар турар, бу балаҕан таһыгар турар харыйаҕа моҥнон өлөн хаалар. Ол курдук бу сүктэр кыыс таҥаһыттан кини көйгө кийиит буолар дуу, мааны кийиит буолар дуу диэн суолта бэриллэр эбит. Ан туран бу сыалдьа араас сиэргэ-туомҥа сүрдээҕин элбэхтик туттуллар. Сунтаар улууһугар холобур аан бастаан кыыс киириэн иннинэ кураанах дьааһыкка сыалдьа уураллар эбит. Кыыс инники кэтэ сылдьыбыт сыалдьатын ууран киллэрэллэр. Ол аата бу абааһын үргүтүү. Кинини кытта кэлбит абааһылар кэлбэтиннэр диэн. Эбэтэр кыыс сүктүбүт күнүттэн үһүс күнүгэр кыыс кэтэ сылдьар сыалдьатын түннүккэ ыйаан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүү буолар. Ол аата бу дьэ сыалдьаҕа уустар тугунан оҥорбуттары хайдах киэргэппиттэрий диэн. Онон кыыс таҥаһа бу тас таҥаһа эрэ буолбакка, ис таҥаһа эмиэ сүрдээх суолталанан тигиллэр. Онон дьэ бу былыргы архаичнай культураттан 19 үйэ культурата сүрдээх атын культура, нуучча сабыдыала итиннэ элбэх. Онон таҥаспыт-саппыт эмиэ уларыйан хаалар. Бу 19 үйэҕэ халадаай, кэһиэччик, оноолоох сон, дьорбуоҥка бэргэһэ, бууктаах сон, дьабака бэргэһэ, этэрбэстэр араастара уонна оттон үрүҥ көмүс киэргэллэр эмиэ баар буолаллар. Ол гынан баран син биир бу таҥастар саха итэҕэлин кытта ситимнээхтэр, оһуордара, бичиктэрэ бу быһыылара-таһаалара.